Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di minister u Ruimtelijke Ordening tja ko a fesi taki taa a dee ten di pasa a u baka aki nöö Saana ko ta singi. Kamian, omen kamian a Saana ko möön ta singi u di a dë sö taa klimaatverandering dë a goon liba en Saana seei ta fii di pisi soni naandë tu, di weer ta tooka. Sö gaanlanti ta piki köndë. Di minister ta piki taki taa de sikiifi wan plan buta a pampia u fa de musu seeka soni u heepi di pisi soni aki, hën de kai taa di kust musu bescherm en di fasi fa u ta verwerk sundju, di fasi fa u nango u ta towe sundju, dee soni dë seei musu de buta a pampia taa tooka musu ko a di pisi dë. 20 daka u mei di pasa aki nöö a bi dë Wereldbeiendag, hën de kai di daka u dee wasiwasi. Nöö di gaan kiiaman u wasiwasi a Saana, wan gaan kameti kai de ta kiia wasiwasi di sëmbë di abi ën, nöö a tja ko a fesi taa di dee wasiwasi dë fanoudu a di natuur. Hën de kai taa de ta sölgu taa di natuur musu dë kuma fa a musu dë. De ta sölgu u bestuiving ku oto peipei soni eti, sö gaanlanti ta piki köndë. Di ministeri u Defensi ta suku wan oto wosu da dee empi. Di minister u di ministeri aki, misi Krisna Mathura, tja ko a fesi taa di wosu teka dee empi dë nöunöu aki nöö an bunu möön, a musu renoveer, de musu seeka ën. A kan taa di jaa aki seei de o aba go a wan oto wosu ee de feni, sö a piki a gaanlanti kuutu osu DNA. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.